Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz bot patik yapacağız. Ben patiğimde normal patiklik bir ip kullandım. Pudra pembe tonlarında. Şişlerim 3 numara. Modelim şöyle. Hanımlar çok güzel, çok şık, çok hoş bir model oldu. Böyle zincir tekniği kullandım patiğimin ön bölümünde. Şöyle hanımlar. Modelimizin tabanı bu şekilde. Topuğumuz hiçbir yerinde dikişimiz yok. Hanımlar bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Daha büyük yapmak isteyenler şu ajur sayılarını artırabilir. Daha küçük yapmak isteyen ajur sayılarını azaltabilir. Bu şekilde patiğin boyutu ayağınıza göre ayarlanabilir. Örerken sizlere hatırlatmaları da yapacağım. Patiğimizi hanımlar bilek bölümünden başlayacağız. Hemen şöyle ipimin ucunda küçük bir miktar ip bırakıyorum. Şu kadar bir ip bıraktım. Patiğimizi hanımlar 49 ilmek olarak başlayacağız. Kaç numara yapacak olursak olalım başlangıç sayımız aynı. Patiğin boyutu ajurlarla belirleniyor. Artırma sayılarıyla. Bu şekilde hanımlar toplamda bakın kaç ilmek olmuş? 4, 8, 49 ilmek atalım gelelim. Evet hanımlar 49 adet ilmeğimi attım. Hemen şu kenarımıza bir düğüm atacağım. Patiğimizin bu bilek bölümünde 2 düz 2 ters lastik yapacağız hanımlar. Öncelikle kenar ilmeğimi aldıktan sonra şöyle alıyorum. İlmeklerimi 2 düz 2 ters olacak şekilde öreceğim. Tekrar 2 ilmek düz 2 ters 2 düz 2 ters. Bu şekilde öreceğiz hanımlar. Sıra sonuna kadar lastik örgümüzü tamamlayalım gelelim. Evet sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi ön yüzdeyiz hanımlar. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Arka yüzde ilk lastik sıramızı yaptık. Birinci sırayı arka yüzde yaptık. Ön yüzde lastikte ikinci sıramızı yapacağız şimdi. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen önünde bir düz ilmek var. Düz örüyorum. Yanındaki iki tersimi ters. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. Lastik uygulamasına devam edeceğiz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi bu şekilde öreceğiz hanımlar. Sıra sonuna kadar öreceğiz. 2 sıra olacak lastikte. Arka yüzde yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. 3 sıra. Ön yüzde 4. Bu şekilde devam edecek. Ta ki 11 sıra lastiğimiz olana kadar. Patiğimizin şu bilek bölümüne ben toplamda hanımlar şuraya 11 sıra lastik ördüm. Şimdi hep birlikte bu lastik bölümünü tamamlayalım. Ardından buluşalım. Artırmalarımıza ve modelimize birlikte başlayacağız. Evet hanımlar 11 sıra lastiğimi ördüm ve geldim. Şimdi ön yüzdeyim modelimize başlayacağız. Artırmalarımıza başlayacağız. Şişimizde 49 adet ilmeğimiz vardı hanımlar. Bu zincirli desenimiz 9 ilmekten oluşuyor. Zincirli desenimizin hemen sağında ve solunda birer ters ilmek var. Bu ters ilmekten hemen sağ tarafta önce, sol tarafta da ters ilmekten hemen sonra artırmalarımızı yapacağız. Öncelikle hemen başlayalım. İlk 19 ilmeğimiz haroşa olacak. Kenar ilmeğim ile birlikte 19 ilmek. Ben hem ön hem arka yüzde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Bu şekilde ilk 19 ilmeğimizi öreceğiz. Sayalım 2, 4, 6, 8, 10 olmuş. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilmek haroşamı ördüm. Hanımlar şimdi buraya bir ilmek artırma yapıyorum. Ajurumu yaptım. Ajur olarak artırmaları yapıyoruz. Hemen bir ilmek ters örüyorum. Bu ters ilmekleri arka yüzde düz öreceğiz. Şu zincirimizin yanındaki birer ters ilmekten bahsediyorum. Bu zincir modeli için 9 ilmek düz öreceğim. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmek düz ördüm. Hemen burgumun soluna da bir ilmek ters örüyorum. Artırmamı yaptım. İpimi şişime doladım. Burada da 19 ilmek kaldı. Kalan 19 ilmeği öreceğiz. Dilerseniz sayarak gidelim. Sizler de emin olun sayılardan. Birinci ilmeğim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bu şekilde. Ön yüzde artırmamızı yaptık. 49 ilmeğimiz vardı. 51 ilmek oldu. Her artırmada ilmek sayıları da ikişer ikişer artıyor. Arka yüzde hanımlar, kenar ilmeğimi aldıktan sonra kenardaki 19 ilmek haroşamız yine haroşa örülüyor. Yani artırma yaptığım ilmeğe kadar olan 19 ilmeğimi haroşa yani düz örüyorum. Arka yüzde artırma yok. Model kurulumu yok. İlmekler gördüğümüz gibi örülüyor. Bu aşamada hemen şuradaki bir tane ajurumu da yine düz örüyorum. Bunlar da her sıra haroşa olarak artış gösterecek. Ajurlar düz örülecek. Hemen yanında bir ilmek düz örüyorum. Ön yüzdeki ters ilmeğimiz oluyor. Zincir modelimizin 9 ilmeğini arkada ters örüyorum. Ön yüzde düz, arkada ters örüyoruz. Bu şekilde 9 ilmeği ters ördüm. Yanında bir ilmek düzüm var. Ajurumu da yine normal haroşa yani düz ördüm. Kalan 19 ilmeğim aynı şekilde örülüyor. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Hanımlar geri dönüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi modelde ikinci sıramızı yapacağız. Bir önceki sırada 19 ilmek haroşa örmüştük. Şimdi 20 oldu. Çünkü bir önceki sıradaki ajurumuzu haroşa yaptık. Bu haroşalı ilmek sayısı her sırada birer birer artıyor. Şimdi de 20 adet ilmek öreceğiz. Ya da saymaya bile gerek yok. Şu ajurumuza kadar öreceğiz. Bakın hemen şurada ajurumuz var. Bu ilmeğe kadar öreceğiz. Yani zincirin önündeki bir ters ilmeğe kadar ilmeklerimizi öreceğiz. Oraya kadar da zaten 20 adet ilmeğimiz var. İlmeklerimi örüyorum. Bakın. Zincirimin önündeki bir terse kadar ördüm. Artırmamı yapıyorum. Ajurumu yaptım. Bir ilmek tersimi ters ördüm. Zincirimin 9 ilmeğini yine düz örüyorum bu sırada. Zincirimin solundaki bir ters ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum hanımlar. Evet, ön yüzde yine modeli tamamladım. Geri dönüyorum. Şimdi tekrar arka yüzdeyim. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Ajurlu ilmeğime kadar haroşa örüyorum. Bakın ajurlu ilmeğimi de yine haroşa yani düz ördüm. Hemen yanında bir ilmek düzüm var. Aradaki zincirimin 9 ilmeğini arka yüzde ters örüyorum. Yanındaki bir ilmek düzü düz ördüm. Ajurumla birlikte kalan ilmeklerimin tamamını haroşa olarak örüyorum. Şişimizde şu anda 53 ilmeğimiz oldu. 2 ilmek daha artırdık çünkü. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Tekrar geri dönüyorum hanımlar. Ön yüzdeyim. Bu sıramızda zincir modelimizi de kuracağız. Bu defa kenara 21 ilmek haroşa öreceğiz. Yani bu zincirimizin hemen önündeki bir ters ilmeğe kadar yani şu bölüme kadar ilmekleri öreceğiz. 21 ilmek haroşa olacak. Sonraki sırada 22, sonra 23, 24 yanlardaki haroşalı ilmek sayısı her sırada birer birer artış gösteriyor hanımlar. Bakın hemen buraya yine artırmamı yaptım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Bu sırada zincir modelimizi yapacağız hanımlar. Öncelikle şurada zincirimizin 9 adet ilmeği var. Öncelikle 1, 2, 3'ünü ördüm. Üçlü, üçlü, üçlü gruplar halinde zincir yapılıyor. İlk 3 ilmeği ördüm. Ardından öndeki üçlü ilmeği de örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada üçlü ilmek, yanında bir üçlü daha ilmeğimiz var. Bu bekleyecek. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bakın arka yüzdeyim. Bu ortadaki üçlü ilmeği hem ön hem arka yüzde öreceğiz. Ön yüzde ördük hanımlar. Bir sıra örmüş olduk. Şimdi arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi arka yüzde ters ördüm.
Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzde ikinci sırayı ördük. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3 ilmeğimi tekrar ördüm. Ön yüzde üçüncü sıra ördük. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeği ördüm. Bu dördüncü sıra oldu. Geri dönüyorum, ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi de ördüm. 5 sıra örmüş olduk. Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Bu 6. sıramız olacak. Kenar ilmeğim 1, 2, 3 kere 3 ilmeği ördüm. Geri dönüyorum. Ön yüzde 7. sıradayım. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi bu şekilde düz ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Arkada 8. sıra. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Ön yüzde 9. sıra. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi de ördüm. 9 sıra ortadaki bu üçlü ilmeğimizi ördük. Şimdi burada bu üçlü ilmeği şöyle çıkartıyorum. Kaçmasın diye şöyle bir şişe takacağım hanımlar. Hemen beklesin bu burada. Şimdi arkada bakın. Şöyle bu ilk 3 ilmeğimiz var. Bir de yanında ikinci üçlü ilmeğimiz var. Buradaki şu ilk üçlü şişe taktığımız üçlü ilmek beklesin. Hemen şuradaki üçlü ilmek ile şuradaki üçlü ilmeği birbiriyle yer değiştireceğiz hanımlar. Şu ikinci üçlü ilmek arkadan gelecek şekilde, ilk üçlü ilmek de önden gelecek şekilde şöyle yer değiştiriyorum. Bakın ilk üçlü ilmeğim önde, ikinci üçlü ilmeğim arkada şöyle. Bu ilmeklerimi şöyle yer değiştirdim. Bu şekilde. Bakın yer değiştirmemi yaptım. Hemen ardından şişimdeki bakın ikinci üçlü ilmek şöyle ilk şişime geldi. Bu 3 ilmeğimi bu şekilde şöyle düzeltelim yönünü. Bu şişime aldığım 3 ilmeği tekrardan sağ şişime aktardım. Ardından şişimi çekiyorum. Burada kalan 3 ilmeğimi de düz öreceğim. Burgu yaptığımız 3 ilmeğimiz. Bu 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve ilk zincir modelimizi böylece oluşturmuş olduk hanımlar. Bu şekilde ilk zincir modelimiz oluştu. Hemen yanındaki bir ilmek tersimi ters ördüm. Ajurumu yapıyorum. İlk bu zincirimizi 3. ajuru yaparken yaptık hanımlar. Bakın 1, 2, 3. ajuru açarken ilk zincirimizi yaptık. Ajurumu yani artırmamı yaptıktan sonra yine kalan ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Zincirimizin yapılışı bu hanımlar. Toplamda 3 tane zincir yapacağız zaten patiğimizi. İlkini bu şekilde yapmış olduk. Her 9 sırada bir zincir tekrar ediyor. Şimdi geri döndük. Arka yüzdeyiz hanımlar. 9 sıra derken şimdi arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Zincirden sonra bir sıra olacak. Ön yüzde yine öreceğiz. Zincirden sonra 2 sıra. Böyle böyle devam edecek. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine ajurlu olan ilmeğime kadar ilmeklerimi haroşa öreceğim. Bakın ajurlu olan ilmeğimi de haroşa düz ördüm. Yanında bir ilmek düzüm var. Bunu da düz ördüm. Zincirimin 9 ilmeğini şu an arka yüzde ters olarak örüyorum. Bakın 3 oldu. Şu 4. Şu 5. Şu 6. 7. İlmeğimin birini nereye kaçırdım sayalım. 7 ve bir ilmeğim daha var. Pardon. Tekrar sayalım hanımlar. Gitti kafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şu 9. ilmeğim. Ters ördüm. Yanındaki bir ilmek düz ilmeğimi ördükten sonra ajurum dahil diğer ilmeklerim de normal düz yani haroşa örülüyor. Bu zincirden sonra bir sıra örmüş olduk hanımlar. 9 sırada bir zincirimizi yapacağız. Ya da sıra sıra saymaya da gerek yok. İlk zincirimizi 3. ajuru açarken kurmuştuk. İkinci zincirimizi 8. ajuru açarken kuracağız. Yani zincirden sonra 1. 2. sıra diye sayarak kafa karıştırmaya da gerek yok. Bakın şurada 3. ajuru yaparken yaptık ilk zincirimizi. İkinci zinciri yaparken de şurada 8. ajuru yaparken ikinci zincirimizi de açmış olacağız. Tekrar da devam edelim. Birkaç sıra daha modeli göstermek istiyorum. Ön yüzdeyim. Yine ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Ajurlu olan ilmeğime kadar öreceğim. Yani zincirimin önündeki bir ters ilmeğe kadar ilmeklerimi örüyorum.
Bakın ajurumu da ördüm. İpimi şişime doladım. Hemen bir ilmek tersimi ters ördüm. Zincirimin 9 ilmeğini düz örüyorum. Yanındaki bir tersimi ters ördüm. Hemen buraya da yine bakın ajurumu yaptım. Model aynı şekilde devam edecek. Ve kalan ilmeklerimi normal haroşa olarak örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Bakın. Şimdi hanımlar yapacağımız işlem şu. Arkaya döneceğiz. Arka yüzde yanlardaki ajurlar dahil haroşaları haroşa öreceğiz. Zincirimizin yanındaki birer ilmekler arka yüzde ters örülecek. Zincirimizin 9 ilmeği. Zincirimizin yanındaki birer ilmek düz örülüyor. Zincirimizin 9 ilmeği ters. Kalan ilmekler haroşa. Sıra sonuna kadar örelim, gelelim. Evet, arka yüzde ilmeklerimi ördüm hanımlar. Ön yüzde yine artırmalarımıza devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine zincirimin önündeki bir ters ilmeğe kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın bir ters ilmeğe kadar ördüm. Tekrar ajurumu yapıyorum. 5. ajuru açmış olduk. Yanındaki bir ilmeğimi ters ördüm. Zincirimin ilmeklerini arka yüzde düz olarak örüyorum. Hemen yanındaki bir tersimi ters ördüm. Buraya tekrardan artırmamı yaptıktan sonra kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar normal haroşa olarak örüyorum. Patik böyle devam ediyor hanımlar. Ön yüze tekrar artırmalarımızı yaptık. Şimdi geri döneceğiz. Yine arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Ön yüzde tekrar bu şekilde artırmalara devam edeceğiz. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5. ajurumuzu açtık. Hanımlar buraya 8. ajuru yaparken ilk zinciri nasıl yaptıysak aynı şekil ikinci zincirimizi de başlatacağız. Yani şunu. 8. ajuru açarken yani dediğim gibi sıra sayısı olarak da hesaplayabilirsiniz. 9 sırada bir zincir modeli de kurabilirsiniz ya da benim dediğim daha kolay. Ajurları yaparken ajur sayısına göre zincirleri de oluşturabilirsiniz. 3. ajurumuzda hanımlar pardon 3. zincirimizi de 13. ajuru açarken yapacağız. 13. ajuru yaparken. Her sırada bu şekilde artırmalara yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ve burada 13. ajuru yaparken ilk zincirimizi yaptığımız gibi 3. zincirimizi de oluşturacağız hanımlar. Ben bu patiğimde buraya toplamda 83 ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım hanımlar. 83 ilmek olana kadar da buraya toplamda şu ajur sayıları 17 sıra ajur yaptım. 17 tane şu bölümde 17 burada 17 burada ajurlarımı yaptım. Sizler 40-41 numara ya da işte ipiniz daha önce çıkabilir. Ayağınızı ölçerek de yapabilirsiniz ya da daha büyük yapacağım diyenler varsa da buraya 19 sıra ajur da yapabilirler. Hatta 19 sıra ajur yapınca buraya bir zincir daha yapmaları gerekebilir. Ben daha küçük yapacağım diyenler varsa da şuradaki ajur sayılarını 2 sıra azaltabilirler. Böylece 4 ilmek eksik olur. Patiğinizde 83 ilmek değil de 79 ilmeğiniz olur. Bu şekilde patiğin boyutu ayarlanabilir. Şimdi hep birlikte patiğimizin bu bölümünü tamamlayalım. Gelelim hanımlar. Ardından buluşalım. Birlikte patiğimizin tabanına geçelim. Evet hanımlar, patiğimin bu bölümünü tamamladım, geldim. Toplamda bakın 1, 2, 3 tane zincir modelim var ve şişimde de ilmek sayısı 83 oldu. Şimdi artık model kurulumu yapmayacağız hanımlar. Bir diş haroşa öreceğim bu 83 ilmek ile. Artırma falan yapmayacağım. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar yine haroşa öreceğim. Tekrar geri döneceğim. Arka yüzde de yine haroşa olarak öreceğim. Bu şekilde örelim. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, buraya bir diş haroşamı ördüm geldim. Şimdi tabanımıza geçeceğiz. Taban ayrımı şöyle yapılacak. İlmek sayınız kaç olursa olsun söylediğim şekilde ayarlayacaksınız. Öncelikle buruna 7 ilmek ayıracağız. Toplam ilmek sayımızdan 7 ilmeği çıkaracağız. Benim 83 ilmeğim var. 83'ten 7'yi çıkartıyorum.
Geriye 76 ilmek kalır. Kalan ilmeği de iki yana eşit paylaştırabilmek için 2'ye böleceğiz. Böylece benim yanlara 38'er ilmek düşüyor. Hesaplama böyle yapılacak. Öncelikle tabanımızı yapabilmek için ön yüzde bu ilk kenardaki 38 adet ilmeğimi öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi de patiğimizin burun kısmı için 7 ilmek daha öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saydığımızda şu sol kenarda da 38 ilmek kalıyor. 7 ilmekten sonra geri dönüyorum. Hanımlar, bu taban bölümünde ipimiz hep karşıda olacak ve ilk ilmeği örmeden alacağız. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimizi tekrar ördüm, geri dönüyorum. 7 ilmek ile burada bir diş haroşamız oluştu. Hanımlar, patiğimizin tabanı 13 ilmek olacak ve 13 ilmek olana kadar da her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. İp karşıda, yine ilk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek hemen kenardan örerek ortaya ekledim. 8 oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. Bu defa 8 ilmeği öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir ilmek de kenardan alarak ördüm. Ortaya ekledim. Ortada 9 ilmek oldu. Geri döndüm. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 9 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de kenardan alarak örüyorum. 10 etti. Geri döndüm. İlk ilmeğimi aldıktan sonra 10 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek de yanından alarak ördüm. 11 oldu. Geri döndüm hanımlar. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 11 ilmek öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir ilmek de kenardan alarak ördüm. 12 etti. Geri dönüyorum. Tekrardan ilk ilmeğimi aldım. 12 ilmek öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve yandan bir ilmek daha ördüm. 13 oldu. Bakın, taban bölümde şöyle 13 ilmeğimiz oluştu. Artık 13 ilmek ile tabanımızı örmeye devam edeceğiz. Kesimlerde başlayacak. Tabanda 13 ilmek var. İlk 12 ilmeği öreceğiz. 13. de kesim yapacağız. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 12 ilmek öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. ilmekte yanındakini de alıyorum. İkisini keserek örüyorum hanımlar. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ipimiz karşıda ve ilk ilmeğimizi aldık. Aynı işlemi yapacağız. 12 ilmek öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmekte yine kesimimi yapıyorum. Tabanda yanlardaki ilmekler bitene kadar aynı işlemi yapacağız hanımlar. 12 ilmek öreceğiz. 13. de kesimi yapacağız. 7 ilmek olmuş. 8, 9, 10, 11, 12. Yine 13. ilmekte kesimimi yaptım. Taban bu şekilde örülecek hanımlar. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol şişteki ilmekler bitene kadar devam edeceğiz. Kesim sonunda şişimizde sadece tabanda kullandığımız 13 ilmeğimiz kalacak. Şimdi hep birlikte tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, tabanımızı ördüm geldim. Şişimde sadece 13 ilmek kaldı. Şimdi bu 13 ilmek ile patiğimizin arka bölümünü yapacağız. Bu aşamada yine haroşaya devam ediyorum. İlk ilmeğimi aldım. Hanımlar, son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi öreceğim. Bakın, son 2 ilmeğim kaldı. Son 2 ilmeğimi kesiyorum.
12 ilmek kaldı. Bu aşamada bakın kenar ilmek yerleri var. Hemen şuradaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 13 ilmek oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arka bölüm şu kenarlara eklenmiş oluyor. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi aldım. Aynı işlemi yapacağım. Yani son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son 2 ilmeğimi yine kesiyorum. Geri döndüm. Şimdi de buradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkaracağım. Bakın hemen şuraya ilk kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Tekrar 13 ilmek oldu. Patiğimizin arkası böyle yapılacak. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. Son 2 ilmeğimizi bu şekilde keseceğiz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkaracağız. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. Son 2 ilmeğim kalana kadar yine örüyorum. Son 2 ilmeğimi kestim. Geri dönüyorum. Yine bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Arka bölüm böyle yapılacak. Ta ki şu lastik bölüme kadar, yani şu haroşalı bölümlere kadar haroşa yapacağız bu bölümü. Bu lastik bölümünde de hanımlar model bütünlüğü sağlansın diye bilek bölümüne tekrar 2 düz 2 ters lastik uygulaması yapacağız. Şimdi bu haroşalı bölümleri yapalım, gelelim lastik bölümde buluşalım. Evet hanımlar, burada şu lastik bölüme kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm geldim. Şimdi burada lastik uygulaması yapacağız hanımlar. En son şuradan ilmek çıkartmıştım kenardan. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada hanımlar yapacağım işlem şu: 2 ilmek ters öreceğim. 2 düz. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. 2 ilmek ters. Son 2 ilmeğim düzden denk geldi. Düzden kesiyorum ve hemen şuradaki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi bu defa şöyle örmeden aldım. İp benden tarafta. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz öreceğim. Yani klasik lastik örgü uygulaması yapıyoruz. Bakın 2 düz, 2 ters. Tekrar 2 düz öreceğim. İlkini ördüm. İkinci düzde son 2 ilmek denk geldi. Düzden keserek örüyorum. Geri döndüm. Yine hemen bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde. Devam edeceğim, yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Hemen önde 2 ters, 2 düz, 2 ilmek ters, 2 düz, 2 ilmek ters. Tekrar son 2 ilmeğimi şöyle kesiyorum ve bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Arka bölüm bu şekilde örülecek hanımlar. Ta ki son kenar ilmek yerlerine gelene kadar bu işleme devam edeceğiz. Şimdi patiğimizin bilek bölümünü de tamamlayalım. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimin topuk bölümünü de tamamladım. Geldim. Artık şişimizde kalan 13 ilmeğimiz kesilecek. Bu şekilde. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimi keseceğim. Patiğimizi böylece tamamlamış oluyoruz hanımlar. Çok sıkı da bir kesim yapmayalım. Dikkat edelim. Biraz esnek olacak kesimlerimiz. Evet, son bir ilmeğim kaldı. Onu da kesiyorum. Başladığımız yerde patiğimizi bitirdik hanımlar. Bakın bilek ipi başlangıcı burada. Hiç ipimizi kırmadık. Şöyle hemen bu aşamada tümsek bir görüntü oluşmasın şu kenarda diye dibine batarak burayı düzlüyorum. 2 tane de zincir çekip ipimizi de kesiyorum hanımlar. Patiğimizi bu şekilde tamamladık. Hemen şu iplerimizin uçlarını da gizleyeceğim. Şu başlangıç ipimizin ucuydu. Şöyle tekrar düğümleyerek zincir tekniğiyle ipimizin ucunu böyle gizliyorum. Bu şekilde açılmıyor. Ve ayağı giydikten sonra hanımlar bu ipler dışarı çıkmıyor. En önemlisi tertemiz görünüyor. Hemen zincir tekniğiyle yine bitiş ipimizi de aynı şekil gizliyorum. Şu aralara girerek. Evet, patiğimiz bu kadardı. Gayet kolay, kullanışlı, şık bir model oldu. Evet hanımlar, bakın patiğimizin duruşu böyle. Bot patik. Bakın esnekliğini gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Hemen hanımlar bir de manken ayağıma giydireyim. Çünkü ayakta model kendini çok daha iyi gösterecektir. Böyle yüksek boğazlı olduğu için de ayaktan çıkmayan
Gayet kullanışlı. Ayağı saran bir model oldu. Pardon, ayak mankeni tripoduma çarptı. Özür dilerim. Ses geldi. Evet. Bakın hanımlar, patiğimizin ayaktaki duruşu, tabanımız, kenarlarımız, diğer kenarımız, topuğumuz. Modelimiz bu şekil. Evet, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.